Жагьандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Лезгистандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур дагълариз юлдаш. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Игит бубайри кутунвай бине, зи район, ви тӀвар даим хьуй вине. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар. Шарвилидин лекь давамарзавай, Гьажи Давудан ялав рикӀевай, къагьриманар я кьегьал рухваяр, ви арифдарар, шейхер, алимар, ви арифдарар, шейхер, алимар. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даягъди, Сулейманан хуьз кьакьар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз. Феридвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Феридвилин муьгъ, хасдилвилин шан, ширал вацӀуз таж хьанвай гуьлуьшан. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Ричал я себеб, кпӀул я дарман, устадрин гамар, кьенчӀикай къапар. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай. Мадни хьурай зи район авадан, зарб лезгинкадин алаз хьур луван. Багълар, бустанра бегьер бул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай, тарих дад, хуьр, дежер къул хьурай. Россиядин пайтахтди, Дагъустандин даягъди, Сулейманан хуьз кьакьар, Куьре чилин дамахди, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар аваз, ислягьвилин сар алаз, баркалла лугьунар. Гьуьрметлу юлдашар, чун акъатнава исятда Эминхуьруьз. Алазва чун Етим Эминан памятникдин патав. Къе ролик кхьин патал чаз куьмек гуда Етим Эминан музейдин директор Гьайбатуллагь стхади. Гьайбатуллагь стха, салам алейкум. Алейкум салам, сагърай. Гьайбатуллагь стха, лагьана кӀанда, ада са кьадар йисара гьа и Эминхуьруьн администрациядин кьилни хьанвайди я. Шумуд йис хьанвайди я? Ругуд йисуз администрациядин кьилни хьанвайди я. Алай вахтунда гьана экъечӀна хьанва директор музея, тестикьарна, точно? Директор музея шумуд йис хьана кӀвалахиз? Директор музея 2002 годдилай кӀвалахзава. 2002 лагьай йисалай кӀвалахзава. 20 йис жезва. 20 йис жезва. Гьайбатуллагь стха, иниз гьихьтин хуьрер эвичӀна, гьи вахтунда эвичӀайди ибур? Исятда алай вахтунда ина хуьруьн тӀвар язва Эминхуьр. Гьа чи рикӀ алай вири Лезгистандин, вири Дагъустандин рикӀ алай непревзойдённый, гьадахъ гекъиг жедай, идан шиирдин тӀвар эцигна Етим Эминан, хуьруьн тӀвар исятда Эминхуьр я. Ида сифтедай атай вахтунда, бине кутадай вахтунда, хуьруьн тӀвар тир Аламише. Аниз атанва вини дагъдай ругуд хуьр. Хутаргъар, ахпа Хпитар, Мегерар, Ялцугъар, ЦицӀер, и са 10 йисан гуьгъуьна, ибур 66 лагьай йисуз залзала хьайидалай кьулухъ атайди я. А са 10 йисан гуьгъуьна 76 лагьай йисуз кьенарни иниз, чи хуьрни иниз хтана. Хорошо. Куь бине кьенай, точно? Зи бине. Вини куьгьне хуьре, дагъдин хуьре шумуд кас яшамишзавай куь? Исятда алай вахтунда. Гьа вахтунда, гьикьван жеда? Гьа вахтунда. Вообще хуьр вичин расцвет авай вахтунда 85 кӀвал авайна. 85 кӀвал. Расцвет авай. Ахпа эхирдай иниз переселяться хьана хкведайла 40 кӀвал авайна. 40 кӀвал. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и гъвечӀи хуьр, Кьенар, ана авайди вири сифтегьан школа тир, кьулухъ кас я. Кьулухъ кас куьтягьна, аялар исятда Хутаргъин школадиз гила, точно, школадиз. Гьа и гъвечӀи хуьряй, и гъвечӀи хуьряй квез лагьана кӀанда, вад полковникни акъатна, са генерални. Абур тухумдин Мудумру тухум лугьузвайди я. Са а генерални вуч разведкадин генерал хьанвайди я. Главный разведывательный управлениеда кӀвалахнавайди я. Бостон лугьудай шегьер, Америка, Соединённые Штаты Америки. Америкада разведкада хьанвайди я, генерал-майор. И гъвечӀи хуьряй. Вад полковникни са генерал. Гьабурун и, ну, лугьузвай полковникрин буба, чӀехи буба, Амар Магомедов, Амар Магомедович, гьам язва вуч полковник Красной Армиядин, адан Бакинский военный округда эхиримжи должность язва гьадан командир дивизии. Генеральский должность авай, ну, генерал а вахтунда, исятда генералар гузвай вахтар туш, полковникдин званиеда авай. Гьадаз кьуд гада ава, кьуд гадани авай адаз, кьуд рушни авай. Гьа кьуд гададикай пуд гада полковникар хьана, сад прапорщик, вири вичин гьабурун хизан вичиз воинственный хизан тир. Адалайни савай гьабурун чӀехи буба, гьабурун чӀехи буба, Амар Велибег лугьудай кас. Вот, Елизавета Петровнадин девирда, царица тир вахтунда, гьам гьа российский армияда подполковниквилин званиедиз кьун агакьна. Гьадаз ганва, участвовал, иштирак авуна гьада русско-турецкий дяведа. Гьам язва командир конной разведки. А вахтунда конной разведка, виридалай вилик квай разведка тир а вахтунда. А конной разведкадин подполковниквилин звание аваз, гьада гьа дяведа, русско-турецкий дяведа хирер хьана гьадал, гьа хирерихъ гьада отставкадиз акъудна, гьадаз имение гана Астраханский губернияда, а вахтунда Астраханский губерния катзавай тир, Ставрополь, абур вири катзавай тир, гьадаз князьвилин титулни гана гьа вахтунда. И князьвилин титул авайдаз гьадаз Астраханский губернияда имениени аваз вичин, гьана яшамиш хьана, ахпа гьана хирерихъ гьам рагьметдиз фена, гьана кучукна. Гьада гьам гьа Магомедоврин ата-буба я. Муькуь полковник, Амар вуч лугьудай кас, заз инал лагьайвал, эхиримжи должность гьадан язва командир дивизии Бакинский военный округда. Гьада вичин аялар вири военный рекьиз желб авуна, служитна дуьз вилалди, чӀехи стха еке дережадиз агакьна, полковник яз, эхирдай даже Дербентский кадетский корпусда авайдаз генерални авай, генералвилин звание ганва, генерал-лейтенант. Кьве генерал жезва, кьве генерал жезва. И кьве, кьве генерал. Са гъвечӀи хуьряй. Ахпа муькуь стхаяр, гьабурни полковникар тир, Заур и муькуь Абрек. Муькуь гъвечӀи стха абурун язва прапорщик. А Заур ина яшамиш хьана, Дагъустанда, эхиримжи гьада курировать ийизвай, чи таможенный служба курировать ийизвай вичин рекьяй. А муькуь полковник, ам Украинада яшамиш хьана, Украинада полковник яз, гьана рагьметдиз фена, гьана кучукна. Интересный кӀвалах мадни ава са. АтӀа еке, чӀехи генерал вуч тир, Магомедов, Америкада хьайи Магомедов, Къазибуба. Гьадан гада ама исятда Америкада. Адаз гражданствони ава ман. Гражданствода авач, гьадан гада исятда яшамиш жезва, гьана семья кутуна, гьа, за чина аватӀа, точно за координатар лугьуз жедач, ну, гьадан гада ама гьана. Сарaki. Гьуьрметлу юлдашар, чна гатуз, гатуз Етим Эминаз талукьарнавай мероприятие тухвайди я, фена Ялцугърин хуьре. Амма кьиле тухун патал са кьадар и финансовый расходарни хьанвайди я. Гьа вахтунда вичин патай и гьайбат алай стхади пай кутунвайди я, а кӀвалах арадиз акъатун патал. Чухсагъул квез, гьайбат алай стха, Гьайбатуллагь стхадиз высшее техническое образование авайди, грамотный инсан я, вичи хайи хуьр, Лезгистан, Дагъустан кӀанзавай инсанрикай сад я. Са ихтилат захъ ийидай ихтияр ава мад. Вот. И чи хуьре мад гьадалайни савай я, савай ихьтин знаменитый инсанар мадни ава. Месела, Гамидов лугьудай кас, Бакуда гьадаз, Бакуда ам язва, лавийный мастербур икьван. Гьадакай хьана депутат Верховный Советдин Азербайжандин. Гьада язва, награда ава Ленинан орден. Заслуженный нефтяник Азербайджана. Молодец. Хуьре ава. Аялар, хизанар хьанра хьана яшамиш жезва, исятда чӀехи гада хтана ина яшамиш жезва. Авазва хуьре чи адан халкьдин артист. Народный артист. Агаханов Агахан Рамазанович. Лезги театрда кӀвалах. Лезги театрда кӀвалахзава, зи хъсан таниш я, хъсан яр-дустни я, зи хуьруьнвини я. АтӀа вахтара, чи сифте вахтара дишегьлийри хъсан къуллугъар къачур вахтарни ава. Месела, Яхши халум лугьудай дишегьлиди, гьана хьанва чи райондин исполкомдин председатель. Райондин исполкомдин председатель. Гуьгъуьнлай гьам хьана обком профсоюздин ответственный работник хьана Махачкъалада, гуьгъуьнлай Махачкъалада хьана, гьахьтин эхирдай дуьшуьшдик гьахьтин ам хьана. Адалай гъейри, сифте комсомольский организация создавать авай вахтунда районда чи хуьряй, ама, Гьашим тӀвар алай кас райком комсомолдин секретарь хьанва. Им мад са дишегьли чи хуьряй, Тават вах. Совхоз Герейханован Тават вах. Ибур кьенвай хуьряй, кьенвай хуьряй, кьенвай чи хуьруьнбур. Гьабур атана совхоздал, Герейханован совхоздал са шумуд йисуз гьам председатель исполкома хьана. Гьам язва, дишегьли язва участница 24-го съезда компартиядин чи, участвовать авуна делегат яз. Вуч делегат яз, и са шумуд конференцияда мун участвовать авуна, ответственный работник тир, хъсан кӀвалахар чидай кас тир, а кас дишегьли. Ну, гьамин гьайиф хьи, ихьтин Герейханован совхоздал яшамиш хьана, гьана рагьметдиз хьана, гьана хъчун. Ихьтин кӀвалахар. Мадни са ихтилат ава, чи рикӀ алай, и хуьруьз тӀвар ганвай, Етим Эминан тӀвар ганвай, гьадахъ галаз санал кӀелай, са медресада кӀелнавай касдин сура ава заз чи хуьре. Гьадан юлдаш, Етим Эминан вичин юлдаш Туьквезбан, Туьквезбанан стха жезва им. Гьадан еке бубадин, Мегьамед лугьудай бубадин сурни мукьвара жаз жугъун хъувуна. Туьквезбан куь хуьряй кьван? Чи кьенвай хуьряй. Ну, мадни идай ихтилатар ава гила чаз. Ну, Етим Эмин хьиз чна кьилди фильм акъуднавайди я, гьада чун акъваздач маса тарихе. Гьайбатуллагь стха, и куь хуьре асфальтар цанва, куь хуьруьн совхоз, и лап тӀвар-ван авай совхоз тир Дагъустанда. А вахтунда директор вуч тир совхоздин? И совхоз организовать авунвайди я 1979 лагьай йисуз. Сифте гьа седри совхоздин директор хьана Жалалдин Сулейманович, Аллагьди рагьмет хьуй вичиз. Ахмедов. Ахмедов, гзаф. Бинедин тир. Бине язва, исятда абур алазва Азадугъулида. Азадугъулида, ну, абур чпин хуьре, хуьр Азадугъулидиз переселять хьанва. Гзаф кар алакьдай, ихьтин кар, специалист тир сельского хозяйстводин, гьадан девирда и хуьр, хуьруькай хуьр авур кас я, асфальтировать авуна, са шумуд дарамат эцигна, школадин дарамат, клубдин дарамат, алай вилик эцигна абур. Ну, ФАП эцигна, ахпа адалай гъилиз асфальт хуьре, са шумуд здание, мехпаркдин зданияр, отӀанал фермаяр, инал алай и контордин зданияр, ихьтин сумбар кӀвалахар авур кас я вичиз, Аллагьди рагьмет хьуй. Чи хуьруьн жемятди гьамиша гьадан тӀвар гьуьрметдивди рикӀел хкизва, гьам гьуьрмет авун лайихлу касни. Гьа тӀварцӀихъ са куьчени ава. Чи хуьре гьадан тӀварунихъ яна са куьчени авазва. Лагьана кӀанда, гьамиша алазва. Сара. Лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдашар, Жалалдин халудихъ галаз зун и Абидин, зи дуст Абидин танишрайди. Ам ина кӀвалахзамачир, зун пенсиядиз фена хтанвай вахт тир ма, чун Азадугъулиз фена, за хуьр акурла, за сразу чир хьана, ина хъсан иеси хьанвай. Иеси хьанвайди. Чи хуьр, чи хуьр патав гвайди, чи хуьр фадлай авайди. Чи хуьре авач, асфальт цанвач куьчейриз. Ам гила и Нариман Шамсудиновича са куьче цана. Са куьчеди са бизнесмен цана. Амма куьчейриз асфальт авай туш. И Эминхуьре вири куьчейриз асфальт цанва, къван цанва. Шегьердиз къвезнава гьа Жалалдин халуди. А Жалалдин халудин кӀвализ зун фена ма. КӀвализ фейила, адан кӀвалер икӀ простой кирпичди. Виликди янавай шифер ава. Гьахьтин формада, гьахь кьадар йисара кӀвалахнава, къуллугънава, вуч кандидат сельскохозяйственных наук. Ихьтин тӀвар-ван авай директор, яшамиш жезва, къуншийрин кӀвалер гихтилайла, гихтилай ма, идан кӀвалер лап кесибдин кӀвалер хьиз ава. Вуч гзаф простой инсан тир, нефс ахъайнач, нефс ахъайнач. Совхоздин тӀарашнач, шуьгьуьнач, яшамиш хьана вичин зарплатадал, честный, порядочный инсан тир, гзаф грамотный инсан тир. Ам рагьметдиз хьана, чи рагьмет хьурай. Гзаф хъсан инсан тир. Са кьве цифра гьа вахтунда кӀвалах лагьайтӀа, лап хъсан жез специально кхьинвай. Ида гьадан девирда, гьадан девирда уьзуьмар къахкана чи Аламишин совхозда 26 000 центнер. Квез переходящий Красный Знамя хуьре авай тир. Хуьре авай тир. Совхоздиз. Емишар къахкана. Республикадин соревнованиеда. Красный, ам сад кӀвале вез заз акуна ам. Переходящий Красный Знамяяр гьа вахтунда ганвай, исятда зи музейда ава, музейда ава абур, хуьзва абур. Емишар къахкана 900 центнер и совхозда. Акъваз им шумуд йисуз гахкамай гила 900? И 80-й годы фанвай гила. Гьа, ибур, гьа вахтунин гилалар ида. 80-й год, саларин майваяр 4500 центнер. Як къахкана, са йисуз мудуш, як къахкана 57 центнер, нек 30 центнер. Идалайни гъейри, Аламишин совхозда 79 лагьай йисалай директор инал чалай гъавур язва Жалалудин халу, секретарь партийной организации Женетов Женет халу тир. Гьабурун регьбердик кваз и совхозда еке агалкьунар къазанмишарди я, багълар кутуна, еке самбар, уьзуьмлухар кутуна, гьакӀан багълар кутуна, мал-къара хвена самбар, лапагар авай совхоз я самбар. Амма гьайиф хьи, гьа кӀвалахар гила вири кӀанел аваз хьана. Ну, эхиримжи вахтара уьзуьмар кутун хъувуна, арендаторри гьабуру уьзуьмар кутун хъувуна, гьукуматдиз хийир гудай кӀвалахар, самбар кӀвалахар хъсана. Ахпа и Жалалудин халу ман хъфена ина, Чуьхуьруьз хъфена, тешкилна гьана колхоз. Гьа чил, гьа колхоздин чил пайиз кӀан хьана районда авай чӀехибуруз. Им абур хура акъваз. Ийиз тунач. Ада хозяйство туькӀуьрна, ма хозяйство. Хозяйство къени кӀвалахзавай инсанар физ, экуьнахъ физ, няни хкведай кӀвалахдай чка хьана абуруз. Амма абур хура акъвазна, районный администрацияри абур хура акъвазна, ада гахканач а чил, а пайиз тунач, хвена чил. Вуч хозяйственный дом тир, вуч хозяйство рикӀ алай тир, ада чизва гележегда халкь кӀвалахун кӀанзавайди, халкь жуван сыртӀар хъсан хьана кӀанзавайди, гьахьтин ибуруз социальный инфраструктура создавать авуна кӀанзавайди, гьабур вири жезвайди чкадал кӀвалах хьайила. Амма гьайиф хьи, килиг, исятда алахъда и зурба хуьр. И зурба хуьре, гьайиф хьи, молодёжь акъвазвач. Вучиз лагьайтӀа молодёжьдиз чкадал кӀвалах алач. И кӀвалахдакай, чкадал кӀвалахдакайла, гьам хуьруьн экономика, гьам райондин экономика хкажун гзаф четин месэла я акъвазва. Молодёжь катзава хуьрериз, маса кӀвалахзавай чкайриз, хуьре абур пенсионерар, гьахьтинбур вири. Хуьр еке я. Са суал мад гун хъийизва квез. И йисуз, эгер Советский Союз амайтӀа, адан 100 йис жезва. 100 йис жезва. Куьне советский девирда школадиз фенвайди я, кӀелнавайди я, куь дахди, бахди, деи колхоздани кӀвалахнавайди я. Куь рикӀел гьа девир гьикӀ аламукьзава? Зи рикӀел лап хъсан алама а девир. И чун язва дяведа эхирдай акьалтнавай поколение. Зун 1950 лагьай йисуз ханвай кас. Гьа девирдик, исятда девир гекъигай вахтунда им маса планета я. Вучиз лагьайтӀа гьа вахтунда халкьдал хъсан партал авачир, хъсан кӀвачел гудалди авачир, хъсан къулай фу авачир, хъсан кӀвалер авачир. Иник хуьр акъучӀаникди халкьдин дуьньядин шартӀар са шумуд сеферда артух хьана. Хъсан кӀвалер хьана, хъсан ихьтин мажибар хьана. А кӀвалер гьа вахтунда авунвай кьван инсанри советский девирда переселение хьун туш. Ну, вини хуьре авайла чаз социальный шартӀар авазва. Хуьре авай вахтунда чаз хъсан клуб ава. Иниз куьч жедайла, гьукуматди квез кредитар гана, точно? Пул гамайди кӀвалер эцигна. Переселенческий пул гана чаз, гьукуматди куьмекар гайиди. Гьа пулар чи Кьиянра хуьруьз еке кьезилвилер авуна и Жалалудин Сулеймановича. Чаз ганвай переселенческий пулар вуч я? Гьа совхоз вичин счётдай гаситна гьабур вири пулар. Гайи пул чна къахкъатуш, совхоз къахкъана, им зурба алакьун. Им гьар ни гакӀни за кӀвалах туш. ГьакӀ хьайила и халкьдиз гьар дережадани еке куьмек хьана, еке алакьун авай касди еке куьмек хьана. А Жалалудин халу исятдин халкьдин рикӀел аламай туш? Гьар са касдин рикӀел, Жалалудиндиз тӀвар кьунмаз вирида, гъвечӀи-чӀехиди вирида дуьайризва кас. Я, гьакӀ кас тир. Вуч, ада садав гьакӀ дуьа авун, им заслуженный дуьа авунвай кас, заслуженный. Куь дахди вуч кӀвалахзавай тир? Зи дах участник тир дяведин, Великой Отечественной дяведин участник тир. Чи Кьиянра хуьряй дяведиз фена 60 кас. Гьа 40 йикъалай авай хьи, 80 кас ам дайвал. Гьабурукай 45 кас, амма 45 тапарарна. 25 кас хтанач армиядай. А муькуьбур хтайбурни ихьтин са паяр инвалидар, гьахьтинбур хтана. Зи бубани участник яз дяведин, ам хтана дяведай 46 лагьай йисуз. Хъсан зегьмет чӀугвадай итим тир, зегьмет рикӀ алай, халкьдин арада ихьтин гьуьрмет авай. Заз исятда рахадайла лугьуз, вун Ибадуллагьдин гада, Ибадуллагь действительно лугьуз заслуженный кас тир гьахьтин тӀвар кьада лугьуз. Хуьре авайбур гьа, хтайбур, участникар чпин гьукумат патай исятдиз еке куьмекар авачир, но чпин зегьметдалди чимизвайбур тир. Зи рикӀел къе хьиз алама, участник даже дяведин Гьажи Мисри лугьудай кас, ам орден авай, Красный Знамядин орден авай кас тир гьа, Гьажи Мисри лугьудай кас. Гьам са кӀвач галачир итимдиз векье жедай тир. Вучиз лагьайтӀа зегьмет чӀугуна тавунмаз а вахтунда дишемизвачир. Иниз хтайла, гьелбет, дуьньядин шартӀар са бара хъсан хьана, са бара, ну, са кьадар а вахтунда дяве алатнавай тир, дарвал авай, дарвал авай инсан. Тир. Вич чукӀурнавай, гьукумат чкӀанвай кӀвачел акьалдай хьана кӀанзавай халкьдиз. А вахт масадай, а вахт, и вахтунин гекъигун дуьз туш. Куь кесиб, заз кесиб итим яз. КӀелни школа. Гьавайда за образование, высшее образование къачуна. Зун кӀвалахал таъминарнава чаз. Гьавайда медицинский обслуживание ава. Гьиниз фейитӀани кӀвалах ава чаз. Гьиниз вун кесиб я, вун ихьтин масадилдай кас авай тушир. Зегьметар чӀугвада гьахьтин адахъ еке дережа авай, ихьтин еке, ам авачир, тафават твачир халкьдин арада. Вири халкь сад тир, гьуьрметлу тир халкь советрин девирда. Амма гьайиф хьи, гила сад лагьай чкадал, гьуьрметдин чкадал, муькуь адан чкадал пул хьанва гила. Гьадакай еке ам хьанва. А вахтунда вири зегьмет чӀугвазвай инсан, гьам виридалай самый передовой инсан я, самый вилик квай инсан яз кьазвай тир, гьуьрмет авай инсан яз кьазвай тир. Сагърай, чухсагъул квез. Шадвилидин ватан я вун, пагьливанрин майдан я вун, гьар лезгидиз масан я вун, чи хайи чил, чи Лезгистан. Шадвилидин ватан я вун, пагьливанрин майдан я вун, гьар лезгидиз масан я вун, чи хайи чил, чи Лезгистан. Кьил садрани агъуз тахьай, халкь садрани ажуз тахьай, душмандивай къачуз тахьай, чи хайи чил, чи Лезгистан. Кьил садрани агъуз тахьай, халкь садрани ажуз тахьай, душмандивай къачуз тахьай, чи хайи чил, чи Лезгистан. Гьуьрметлу юлдашар, чун авазва Жими Алимурадован куьчеда. Им Жими Алимурадов полковник авиации тир. Ам зи дуст тир. Ам кесиб аял яз, кесиб диде-буба рагьметдиз фена, чӀехи ваха хтана Бакудиз. Бакуда школайра кӀелна, ахпа школаяр куьтягьна, фена военный училищедиз, академиядиз. Ленинградда авиациядин академия куьтягьна, ам рекье туна Германиядиз, ахпа хтана кӀвалахна Иркутскда, Тбилисида. Ахпа армиядин начальник управления хьанвайди я. Им зи дуст Жимидин уьмуьрдин юлдаш Раханат вах я. Ахпа армиядин начальник управления хьана, мад им чӀехи должность я. Фена ам от лейтенанта до полковника. Зун Пермский крайда пенсиядиз фена хтайла, 2008 лагьай йисуз Чна жимида хъвазвай тир, ам зал чӀехи я, 38 года рождения, точно? 38 года рождения. Чна жимида хъвазвай тир. Ахпа жимидахъди галаз зун таниш хьана, гзаф хъсан инсан тир, честный, порядочный инсан тир. Таб ийидай тушир, чуьнуьх хьун квай тушир. Авай гаф чин-чинал лугьудай тир. И хуьруьн къене адаз еке гьуьрмет авай тир. Чун вад полковник, вад дуст атана Лезги газетдин статьяни акъатайди. Чи чӀехи тир ам, чи группадин. Вичиз регьмет хьурай. Адан чӀехи гада ана исятда Украинада ава, гьана ам лётчик я, точно? ГъвечӀи гада Махачкъалада ава. Ава. Ада Махачкъалада вуч кӀвалахзава, Мурада? Ада МТС-да, инженер-техник я, МТС-да кӀвалахзавайди. Ахпа руш и хуьре фена, вичи хизан аваз кьилди яшамиш жезва. Аяларни гзаф хъсан акьуллу аялар я. Гьарда вичин кӀвални хьанва, вири хъсанзава. Рагьанат вах, куьн гьикӀ ава? Хъсанзава, чухсагъул, чан сагъ хьуй, куьне гьамишанда чавай хабар кьазвайди я, гьамиша зенгер ийизвайди я, гьам рикӀелай алуд тавунвай зи уьмуьрдин юлдаш, квез зи патай гзаф гьуьрмет я, куьнени гьадаз гьуьрмет авуна, зани квез гьуьрмет ийизвайди я, чан сагъ хьуй, чухсагъул. Сагърай куьн. Чан сагъ хьуй. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Гьихьтин инсан тир зи дуст Жими? Жими лап хъсан инсан хьизни, уьмуьрдин юлдаш хьизни гзаф хъсан кас тир ам. Службадани адаз гзаф гьуьрметар хьанвайди я. Ам етим аял яз Бакудиз фена, школа гьана куьтягьна. Ахпа ада школа куьтягьайла кьулухъ ам Питерда строительный институт куьтягьна, ахпа армиядиз фена ам. Армияда мад ада продолжатьна вичин, ам военный академия куьтягьна. Гьа гьакӀ ада Тифлисдилай башламишна, сифте Тифлисда служитна, ахпа Германияда, ахпа Польшада, ахпа эхиримжи йисара ам ада Иркутскда служитна, аэродромар эцигзавай тир. Аэродромар эцигзавай тир. Ахпа военный строитель, аэродромар эцигзавай тир. Ам гзаф вичин лезги халкьдал, вичин жемятдал рикӀ алай кас тир. Гзаф грамотный, газетар, ктабар гьамиша кӀелзавай тир, телевизордиз килигзавай тир, дуьньядин гъавурда авай инсан тир. Хтана вичин халкьдин арада, жемятдин арада кӀвал кутуна, югъ кутуна. Инлагь вичин гьуьрмет авуна халкьдиз, вичизни гзаф гьуьрмет авурди я, чухсагъул виридаз, чан сагъ хьуй. Дуьнья ислягь хьуй, вирида чанар сагъ хьуй. Чухсагъул. Жимидахъ лагьана кӀанда, Жимидахъ. И Мудумрун тухумдай я. За квез лагьана, Мудумрун тухумдай вад полковник акъвазна. Гьабурукай сад чи Жимидахъ я. Вичиз регьмет хьурай. Сагърай куьн. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Кьил яхъ вине зи лезги халкь, чи бубайрин веси я ам, ажуз тахьай гьич садрани, чи архайрин веси я ам. Кьил яхъ вине зи лезги халкь, чи бубайрин веси я ам, ажуз тахьай гьич садрани, чи архайрин веси я ам. Кьил садрани агъуз тахьай, халкь садрани ажуз тахьай, душмандивай къачуз тахьай чи хайи чил, чи Лезгистан. Кьил садрани агъуз тахьай, халкь садрани ажуз тахьай, душмандивай къачуз тахьай чи хайи чил, чи Лезгистан. Кьил садрани агъуз тахьай, халкь садрани ажуз тахьай, душмандивай къачуз тахьай чи хайи чил, чи Лезгистан. Кьил садрани агъуз тахьай, халкь садрани ажуз тахьай, душмандивай къачуз тахьай чи хайи чил, чи Лезгистан, чи хайи чил, чи Лезгистан, чи хайи чил, чи Лезгистан. Гьар са инсандихъ мурад жезва, цававай гъетер хьиз чун гьамиша. Салам хьурай, инсанрин рикӀяй за акъудач кьакьан гафар. Гьажи Давудан зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуьрда зун. Капур хьиз акъуда зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуьрда зун. Капур хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Лезгистандин дагъларин лекьер хьиз гзаф хьурай чахъ, кьегьал рухваяр чи рикӀера гьамиша хьурай, дин кӀвалера хьурай берекатар. Инсанрин рикӀяй за акъудач кьакьан гафар. Гьажи Давудан зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуьрда зун. Капур хьиз акъуда зи халкьдикай, ай гьана тарзвайбурун хуьрда зун. Капур хьиз акъуда. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Зи дамах, зи девлет я чи арада садвал. Ассаламу алейкум, чан зи лезги халкь. Виридалай къуватлу сарай лезги халкь. Ай, сара! Гьа, гьа! Гьа! Сара, лезгияр, са! О, гьа! Са! Лезги халкь вун Дагъустандин булбул я, чаз дагълар авай булахар зурба я. Бегьер хьурай багълар алай чилери, макьамдин ван хьурай виридан кӀвалера. Лезги халкь вун Дагъустандин булбул я, чаз дагълар авай булахар зурба я. Бегьер хьурай багълар алай чилери, макьамдин ван хьурай виридан кӀвалера. Алай девирда чун алахъди хуьрай, гьар тухумдин дувулар кӀеви хьурай. Алай девирда чун алахъди хуьрай, гьар тухумдин дувулар кӀеви хьурай. О, сара! О! Дидедин чӀал алудмир рикӀелай, ислягь хьурай и дуьнья чи гъилевай. Яшамиш я лезги халкьдин арада, хатур-гьуьрмет чӀур тавуна чарада. Дидедин чӀал алудмир рикӀелай, ислягь хьурай и дуьнья чи гъилевай. Яшамиш я лезги халкьдин арада, хатур-гьуьрмет чӀур тавуна чарада. Алай девирда чун алахъди хуьрай, гьар тухумдин дувулар кӀеви хьурай. Алай девирда чун алахъди хуьрай, гьар тухумдин дувулар кӀеви хьурай. Алай девирда чун алахъди хуьрай, гьар тухумдин дувулар кӀерек хьурай. Алай девирда чун алахъди хуьрай, гьар тухумдин дувулар кӀерек хьурай. Алай девирда чун алахъди хуьрай, гьар тухумдин дувулар кӀерек хьурай. Ай, сара! Лезги хуьруьн гьар кӀвале игит хваяр буя къе, лезги чилин тӀвар куьне Шагьдагъдилай я къе. Чи игит хва Шарвили, кӀири буба чи багъри, Етим Эминан геси, куь рикӀе хуьх, лезгияр. Чи игит хва Шарвили, кӀири буба чи багъри, Етим Эминан геси, куь рикӀе хуьх, лезгияр. Лезги дидеяр, вахар, хьурай квез игит хваяр, цӀийи кӀвалер, мел-мехъер, гьар хуьруькай жез шегьер. Чи игит хва Шарвили, кӀири буба чи багъри, Етим Эминан геси, куь рикӀе хуьх, лезгияр. Чи игит хва Шарвили, кӀири буба чи багъри, Етим Эминан геси, куь рикӀе хуьх, лезгияр. Ша сад жен чун, лезгияр, санал ийиз дердияр, душманрикай хуьда чи. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрикада чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Алай вахтунда чун атана акъатнава Эминхуьруьз, зи дуст, полковник Сефербеков Мулдинан патав са кьил чӀугваз атана чун, ада кӀвале ава. Салам алейкум, Мулдин стха. Мулдин стхадихъ галаз, сагъ-саламат хьуй. Мулдин стхадихъ галаз таниш хьайиди я 2008 лагьай йисуз. Гьадалай кьулухъ чун арада гьуьрмет ава, дружба ава. Гзаф хъсан инсан, боевой полковник я, командир полка, последняя должность хьанва. Ахпа командир полка им еке должность я Министерство обороныда, полк им еке подразделение. Агъзур шумуд кас? 1560 кас, личный состав, плюс танкар, яракьар, ответственность, еке ответственность ва кӀвалах тир. Мулдин стха, куьн Бинехуьряй я? Хутаргъай. Хутаргъай я. Куьн и военный училищедик акъатайди? Ну, 75 лагьай йисуз школа куьтягьна, университетдиз документар гана, ахпа гьана къахчуна, Чиликентдиз фена, гьана дахд кӀвалахзавай тир чи. Хизан еке тир, дарвал ава. Гьаниз фена, са вацра, са муьжуьд вацра кӀвалахна гьана Буровда. Ахпа армиядиз тухудай вахт атана, повестка атана. Вун училище чида хъсан я. КӀантӀа ваз служить, кӀантӀа ваз армия. Зун фена училищедиз. Ташкентдиз. Танковый. Танковый училище Ташкентдиз. Куьтягьна училище. 76 лагьай йисуз куьтягьна, гьана хтана Грозныйдиз. Ирид йисни зур гьана служитьна Грозныйда учебный, мотострелковый полкуна, танковый полкуна. Ана дивизия авай тир, учебно-мотострелковая дивизия. Ахпа гьана академиядиз фена, с должности командира учебно-танковой роты. Ахпа Куьн фена военный? Военный академиядиз фена. Чна сизна военный академиядиз? А? 72-й годдиз. А, 72-й военный академиядиз фена. 75-й годдиз. Куь звание тир а вахтунда? Зи звание капитан. Капитан. Гьахьтайла. Гьахьтайла. Куьтягьайла майор. Куьтягьайла майор. Военный академия куьтягьна куьн тестикьарна гьи должностьдал? Замкомандира полка за границей. Венгрияда. Венгрияда. Ахпа? Ахпа гьана кӀвалахна са йисни пуд вацра назначен был командиром полка. Курсар авай тир ата, Солнечногорскда, Москвада, Московской областьда. Гьана пуд вацра курсар куьтягьна, командира полков. Так, для этого. Ахпа гьана командир полка хьана. Ахпа командир полка тестикьарна гьи звание авай квез? Майор. Майор. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, и майор вичин ваз командир полка тек вири жеди инсанар. Ну, командир полка зун комбат, за вири должностар, вири званияр досрочно къачунвай. А, досрочно, во, во, во. Вучиз лагьайтӀа хъсан. Да, в учебном полку был награждён медалью за боевые заслуги. Вот, ахпа, ну, так вот, вахт къведалди звание къачуз хьана, вахт къведалди звание къачуз хьана. Вот, майор, капитан яз хьайиди, майорни звание гана, гьаниз фейила уже замкомандира полка тир, йисни, ну, вад-пуд варзин, вад варзин кӀвалахни абур авач. Ахпа командиром полка стал, инициатор южной группы войск, танковый полк. ТӀвар-ван авай полк тир, но база яшамиш жедай, условия там михьи никуда не годны было. Хранение техники, вооружения там михьи никуда не годно было. Разломал я всё там. Разделил полк на четыре части. Одна часть занимается боевой подготовкой, одна часть несёт боевую службу, вторая его меняет, третья уже идёт тоже, меняет боевую подготовку. Вот так вот днём и ночью, днём и ночью строили. Вот, благоустройство, устройство полка. Хранилище всё закрытое сделал, забетонировал всё, как говорится. Озеленение хорошее, освещение там, пункты предварительной очистки, заправки, а там михьи вири гьа туькӀуьрна. Гьа чӀавуз йис варзни 10 югъ я зун командир полкавилиз хьана, зи полкуниз атана начальник политуправления. Епишев, да, генерал армии. Вот. Я его встретил, ахьтин инсанар акур туш, кӀвалах авур туш, вот, как вести с ними, это было тяжело. Вот. Я ему рассказываю в полку, когда пошли в парк. Я говорю: товарищ генерал армии, я говорю, здесь вот будет аллея отдыха, здесь вот будет пункт предварительной очистки, пункт заправки, тут хранилище будет закрыто, люминесценция освещение будет. А там михьи. Он меня так остановил и сказал: «Безумец, остановись, ты когда думаешь это сделать?» Я говорю: товарищ генерал армии, 1 сентября 78-го года я думал, что перережу ленту. Дай Бог тебе в 85-м году его сделать. Да. А потом он приехал 17 мая с министром обороны в полк. С огромным количеством генералы там, адмиралы. Всё это мы встретили их. И вот ему говорят: товарищ генерал армии, вы же думали, говорили этому майору, что дай Бог вам в 85-м году окончить. Нет, я не в этом полку был, не здесь я был. А было сделано всё в стихах и в красках, как говорится. Много поработали. Самому приходилось прийти домой, не за стол садиться, а вот возле двери, возле дверного косяка взять по-быстрому покушать и снова пойти управлять, смотреть, кто чем занимается, чтобы не набедокурили. Вот так вот. Там присвоили, тоже мне в этом году же присвоили подполковника досрочно. Ну, единственная моя зацепка была, что недооценил. Горячий был наш характер, дагестанский, лезгинский характер, молодой. А там особый отдел, майор, который там был, что Михайлов, его фамилию до сих пор помню я. Вот. Сделали чайную солдатскую. Надо было два фонаря, лампочки поставить. А мадьяры, которые делали, они не успели. А у них допуск до 31 числа, а не закончили. Пришли 31 числа. То есть 1 числа какого-то месяца. Их не пускают, что поставить в это два фонаря, в чайную солдатскую. Этот майор Михайлов. Ну, пришлось с ним поговорить, там то, другой, третий, уйдите, там, не делайте безобразие, там, на нас люди смотрят, семьи смотрят. Не получился. Пришлось вызвать караул, арестовывать его. Ну, это быстро распространился по дивизии, по армии, по группе. Особое дело, да. Да, особое дело этот. Ну, они меня застопорили. То я должен был вернуться в 85, это уже 79-й год. Уже командир дивизии, ну, точно? Нет, я должен был приехать в Калининградскую область, 26-ю мотострелковую дивизию, начальником штаба дивизии. Но это должность генеральская, я понимаю? Нет, это должность не генеральская, но это должность, которую ты можешь свободно поступать в Академию Генерального штаба. Вот. И меня держали до 30 мая, этого, декабря 80-го года. Первый Новый год я приехал домой сюда, под Новый год. Вот. Документы нет у меня никаких. Потом нарочно отправили оттуда сюда. Ну, так вот получился. Отсюда я уехал уже в конце января 81-го года. Прибалтийский военный округ, оттуда назначили, вот, опять командиром танкового полка сокращённого состава. Вот так там поработал я вот с 81-го по 85-й год командиром полка. Убрал там всё, как говорится, с годами никто там не наводил порядок. Навёл порядок, и оттуда в 85-м году... На пенсию? Нет, в университет, начальником кафедры, военной кафедры. Мы там готовили преподавателей начальной военной подготовки для прибалтийских республик и Калининградской области. Ну, как в училище поступает курсант, вот, как он его одевает, ну, полностью, полностью, как молодой лейтенант выпускали вот этих преподавателей. Ну, в связи с этим 91-й год, развалом, там то, другой, третий, всё это закрыли. Пришлось оттуда уехать сюда, на пенсию. Мне уже было тогда уже 50 лет. Хорошо. Да, Мулдин стха. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, Мулдин стха гзаф яр-дустунал мукьва-кьилидал рикӀ алай инсан я. Виридан юлдаш рагьметдиз фена, кьилди исятда юлдашни гзаф хъсан тир ада. Гьар кӀвализ атайла вилик чи ачухдиз хуьре хъийида. Хъсан инсан тир, рагьмет хьурай вичиз. Мулдин стха хтана вичиз кӀвал-югъ авуна, хайи хуьре. Ахпа вичик жезвай вахтунда ада малар хуьзвай тир, кал хуьзвай тир. РикӀ алай тир, кӀвалахунал исятдани, исятдани. Гьамиша вичи як авай тир, вичи аманвай. И багъ, емишар авай тир. Цада помидор, ахпа вири шейэр вичи арадиз гъиз, заготовкаяр ийизвай тир, хъуьтӀуьз неда. Натуральное хозяйство. Натуральное хозяйство. Ну, характер дегиш хьанвач, квазмада характер, это командир полка, армейский характер, дегиш хьанвач, хайи кӀвалахар тир вичи, вичи лагьана вичи. Лезгинский характер, характердиз лагьана, са патахъ мешать тунда, генерал жедай тир. Характер къалурна. Это мой однокурсник, начальником генерального штаба стал. Вот, Колесников. А второй мой сослуживец, который служил в Венгрии с ним, он был майором, я уже подполковником был. Он стал генералом армии, начальником, директором пограничной службы. Вот. Много, много, много. Ну, анекдотар чизвайди. Хъсан компанейский инсан я, им авай чкада гьамиша шадвал авайди. Чан сагъ хьуй. Садахъай гила хьайи чи лезги халкьдиз. Ада Малла Насреддина кӀвализ хъсанвайди пабни гъуьл йиф я, хъсан вахтунда кӀаникай ван авуна, къачагъар атана. Папа лагьана итимдиз, я итим, лагьана, гьана ван авур хьтинди хьи, лагьана, кварар галукьна, лагьана, вуч ятӀани хьана, къарагъна фена килигайтӀа, лагьана. Им ана гьал чун-чал, амма плащдин чан, хьтин чан, вуч ятӀа, винелай гьалтна чал са затӀ, йигена, йигена, экв авай чка туш, мичӀи чка я, гурарай аваз аватна диби. Аватна, аватайла атӀабуруз кичӀе хьана, акъатна, катна. Килигна ини хьана касна, чим хкведа кӀвализ. КӀвализ атайла, гьикӀ хьана, абур кат хьана лугьуда, за гьар аял, за амурла. Яда лагьана, я итим, лагьана, ана ван авуна хьи, лагьана, ана вуч хьана, лагьана. Да затӀ тахьана чудан сахьин, лагьана. Зала чухвал лагьана, аватна, лагьана, гурарай агъуз. Бегьем алукӀ тавуна. Яда итим, лагьана, а чухвад ахьтин ван ийиз хьи, я хва кьеда руш, лагьана, а чухвадик зун квай, лагьана. Сагърай, Молдин дах. Чан сагъ хьуй. Аллагь чан сагъ хьуй. Квез хъсанвилер хьуй. Сагъ. Лезги тӀвар чи кӀвале ава, рикӀе ава, чи балайрин сад мани я лезгияр. Элни чаз арха я, чи кьил вине я, ихтибарлу инсанар я лезгияр. Элни чаз арха я, чи кьил вине я, ихтибарлу инсанар я лезгияр. Чи рухваяр гужлубур я лезгияр, чи рушарни иербур я лезгияр. И дуьньядиз машгьур я чи лезгияр. Гьамиша чи кьил вине я лезгияр, гьамиша чи кьил вине я лезгияр. Чун бубайрин несилни я, арха я, гьиниз фейитӀа лезгидин чӀал вине я. Лезги намус, лезги гъейрат михьи я, чи ватандин архаяр я лезгияр. Чи хуьрера мелли мехъер хьайила, цавни гъетер агъуз жеда кьуьлериз. Зун лезги я, хушбахтвилик пай кваз я, чан лезгияр, экв я куьн зи вилерин. Зун лезги я, хушбахтвилик пай кваз я, чан лезгияр, экв я куьн зи вилерин. Чи рухваяр гужлубур я лезгияр, чи рушарни иербур я лезгияр. И дуьньядиз машгьур я чи лезгияр. Гьамиша чи кьил вине я лезгияр, гьамиша чи кьил вине я лезгияр. Чун бубайрин несилни я, арха я, гьиниз фейитӀа лезгидин чӀал вине я. Лезги намус, лезги гъейрат михьи я, чи ватандин архаяр я лезгияр. Гьуьрметлу юлдашар, чун авазва Эминхуьрел, чна давамарзава чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун авазва зи дуст Играмудинан кӀвализ атана мугьман хьанва. Играмудин хъсан, порядочный, честный инсан тир, виликдайда жегьил вахтар кӀвалахнавайди чи сварщиквиле. Эцигнавайди я ГЭС-ар. И ГЭС-ар куьне эцигнавайди? Чиркей ГЭС. Чиркей ГЭС. Ирганайский ГЭС. Ирганайский ГЭС. Ирганайский ГЭС, Чиркей ГЭС. Гьана армиядай хтана, армиядай хтана. Гьаниз ам кӀвалахар ийиз жегьил вахтунда, гьана адаз къачуна вичиз кеспи, сварщик лугьудай. Ахпа и Советский Союзар абур чкӀайла хтана, Хайи хуьре, ЧкӀидул хтавайди ам совхоздиз, точно совхоздиз. Чи, ну, цӀийи Макьарани совхоздин кӀвалах. Совхоздин Макьариз, гьа, Макьариз. Ахпа хтана иниз, и хуьруьн совхоздиз хтана, ина сварщик, гаражда сварщик хьана кӀвалахна адаз. Ахпа армияда авай тир. Армияда авайла, адаз вичиз кӀандай рушни авай тир хуьре. Рушан тӀвар кьисмет хьана вичиз Шекербах. Гьихьтин инсан я, играмидин стха? Шекербах. Халис инсан я ман, дуьз. Дуьз я? Гье. Добрый рикӀ ава, ачух чин ава, ачух гъил ава. КӀвализ инсанар, мугьманар атана кӀанда, мугьман гарчиз фунен тийида. Яр-дуст цӀанавай тир идаз. Гилни чар хьана, инсулт хьана, 4-5 йис я гила за хуьзва ман. Гьа вичивай кӀвалах-кар жезмач. Гила гадаяр, аяларни ава заз, вад аял ава заз. Гьабур патарал ала, накьни гада Махачкъалада авайди, хтана хъфенвай чал кьил чӀугвазва. Чун ингье инал ацукьна им гваз. Ну, гьана кӀанда аялар, аялар вири хъсанбур я. Вири. Хъсан тербия ганвайбур кьведани. Зегьметдал рикӀ алайди, секин инсанар я, чӀуру кӀвалахар авай туш. Вирида чпин кӀвале хьана, секин хьана. Бахтлу хьурай чеб. Рушар и хуьре сад, сад и Къартасрик тухванва. Чпин хизанар ава, вири сагъ-саламат я, вири хъсан я, вирибур сагъ-саламат хьуй. Играмидин стхани, ислягь хьурай, дуьньяда авай къалар куьтягь хьурай, я Аллагь. Играмидин стхани мудумру тухумдай я, мудумру. Са юкъуз Шекербах кӀвале авачир, амма фенвай гадад патав, пенсиядиз. Ина мудумру чӀехибур авай тир, и Жимидах, Жимидах, ахпа Вилибегдах, Камилдах, Играмудин. Мад са вуж ятӀани аваз, зи кӀвализ дуьшуьш хьана, мугьмандиз атайла, ибур ацукьна са компания. Ибуру заз лагьана, Масуд лагьана, вун наразивал гузвани лагьана, чна вун чи тухумдиз кьабулна хьайитӀа мудумру. За лагьана, эхь лагьана, заз лагьана, куь абур тухумда авай инсанар бегенмиш я, вучиз военныйяр гзаф акъатна ина, вад полковник, кьве генерал акъатна тухумда, чеб ихьтин хъсан, хъсан инсанар тир. Ахпа я за кур, за разивал гана. Ахпа Вилибегдахъ гъилер хкаж лагьана, низ кӀанзаватӀа ам кьабулна тухумдиз. Вирида гъилер хкажна, мудумру тухумдиз кьабулайди, мудумру чпи адаз тухумдиз. Гзаф хъсан тухум, хъсан инсанар я, чеб кьеанни бине. Куьчедилай хтана ктаб гьинал лугьузва заз ви ктаб, надан чаз. Аллагьди куьмек хьурай квез. За лугьузва, ам вучиз на кацик лугьузва коробкада. Гьам заз гицел я да, махсус къвезмач я, мукьвал, мукьвал я. Сагърай куьн. Давай.